Pregunta ta si e coho no ta bin, anto toch nos ta mira cu tin mas basta Hulandes den e diferente departamentonan den e cuadro di ehecucion. Esaki ta un palabracion cu nos a haci cu Hulanda ya caba di november 2020. Paso tawata tin algun cos cu nan tabata kier pa nos haci mas lihe cu otro, nos bisa nos no tin e capacidad. Anto ora nan ta yudando nos cu esey. Pero e diferencia mas grandi ta cu tur esnan cu a wordo cu a bin pa yuda ta haci'e bou di e autoridad di e minister di Aruba y Parlamento, nos tin cu bay Parlamento y duna cuenta na Parlamento e ora. Dus esey ta e parti mas importante. Loke nos kier a evita y nos a logra evita ta cu nan no ta bay bin bou di instruccion di e tres Hulandesnan ey y nos niun no sa cu kico nan ta bezig. Esey ta e parti mas importante. Esaki ta solamente pa 4 aña. E onderlinge regeling nos a firma, berdad, pa 4 aña. Den 4 aña nos tin cu zorg pa nos keda cla cu e trabounan. Claro, bo por prolonga, pero e ta pa 4 aña. No, mi no por duna garantia cu nos no ta bay haya e menasanan di CFT manera nos haya aña pasa, cu eigenlijk full e di dos mitad di aña ta bou di e presion einan. Y e ta un presion dificil pa bo traha cune. Nos ta haciendo nos posibel pa no cay den e mesun situacion ey. Ya caba e presupuesto a pasa cu surplus di 1%. Tur cos ta mustra cu nos ta hale tambe, cu mi no ta verwacht, mi no ta expect nos ta bay nos den problemanan ey. E tema di RAFT ta un tema eigenlijk un poco separa. CFT mes no ta esun cu ta pone e presion pa e RAFT. Nan pone asina, paso e colegio cu yama CAFT por traha sin RAFT tambe. So nos tin otro ley cu ta e LAFT cu ta rigi y ta pone e reglanan con CFT ta traha. Kiermen, si bin un RAFT, e no ta cambia e trabou pa CFT. CFT por trabou mesun cos. No mas, nos tin cu cambia e LAFT, si, y hinca normanan nobo aden. Pero otro cos ey, e RAFT no ta bay yuda CFT. Pero Hulanda si kier e RAFT. Den e negociacion riba repago di debe, basicamente e posicion ta asina akinan. Hulanda ta yuda nos refinancia. Nan ta bisa nos, si nos por logra un RAFT, nos por haya modalidadnan mas favorabel. Interes mas abou, talbes un temporada mas largo pa paga. Si nos no por duna nan e RAFT, nan ta considera cu nan ta core un cierto risico mas halto cu nos e ora. Anto e ora nan ta bay ofrece nos un interes mas halto y por tanto un periodo mas cortico. Kiermen esey nan ta den negociacion awor akinan riba mesa. P'esey e RAFT ta keda importante. Pero, prome cu tur cos, mi tin cu bay back Parlamento. Paso, RAFT ta algo cu nos ta den dialogo cu Parlamento cune. Pero pa mi bay Parlamento, mi mester por mustra Parlamento, ban pone cu calculacionnan, kico ta e beneficionan financiero, y mi kier henter pueblo kier sa tambe, si bo tin cu tuma un RAFT, kico ta e beneficionan financiero exactamente pa aña, cuanto miyon extra bo tin y den kico bo por hinke. So, si bo tin bay paga debe cune, of bo por hinke den enseñansa, den cuido, etc. Dus, tur esey ta modalidadnan cu nos tin cu bay traha riba dje, asina como Minister di Finanzas keda cla e siman aki na Washington, pa nos tin un miho bista kico ta locual cu eigenlijk mercado internacional lo por ofrece Aruba, anto wak e ora si Hulanda por duna algo mas abou, of si mercado internacional ta mas abou cu Hulanda. Ta ey den e RAFT ta hunga un rol.